quote lui tel chu hile, nang leh kei bangtik hun in la tho kit diam ti hi mang in Pathian thu chomcha keu dingin kisa ding. Nang ahilo kei bangtik hun in la tho kit diam ti hi Pathian thu mang in chomcha keu lim dingin kisa i tiu in. Pathian thu Thessalonite Thot khatna bung 4 châng 13 kipat i vak sim thâk nuam a, châng 13 kipat vak sim thâk i tiu in, pêk 301 nuai hi. Pêk 301na nuai i mu tau inle Pathian thu vak sim i tiu. Himaleh suapite haw, kinepna him neilo mite gual ah la lungkham lona ding un itmute umdan la hetlo uh ka doi puai. Jesu a thi hen a tho kit tai ti i taksan ua chun, zia gual ma chun Jesu ah itmute chu Pathian in ama tawh kiton in hun pui ngei in a. Zia hi Lalpa thu'n ka hil la hiu: Eihaw Lalpa hung tiang ah hing ah um dingte hin itmusate chu makhel puai tiu, ti hi. Lalpa ngei chu thupiak kiko thawm tawh, vansawlchâk chungnung pen kona tawh, Pathian penkul git tawh van ah kipat hung ding ahi ngal a. Chuleh, Khrista ging ah thi tate kha tho masa'n tiu in. Zia zaw chuleh eihaw hing ah umte hi van laizawl ah hin Lalpa tuak dingin amau tawh kigual in sûm chung ah lâkto in um hitiu. Tichun, kumtuang in Lalpa kiang ah um tai tiu. Ziaziakchun, zia thute hin kithamuan tua chiat un. Pathian thuhing i vak sim thâk chu Pathian in i chan chiat a dingin ei malsawmpi hen la. Pauchapna nei tiu. Tuzan hun Lalpa, la mite â ding ah poimaw, la mite â ding kinepna thupi tak maite haw lei hung siampiakna nite haw la kochuamte haw'n ka hung mang u. Tuni zan a tawp tiang ah kamau lei pui kipâk in la kiang kipakthu ka hung tun ahi. Pa Pathian, tuzan hun ah la chanchinpha hun chomcha sungte haw nangma min lopina ding ah Lalpa hung gentha ding, hung ngaitha khawm kit ding ka hiu a, zia na hin nangma hung kichawihoi a, la thute haw hi Lalpa nangma'n ahi bang tak ah gendok leh ngaithâk i thei ngei dingin, ka hun uh a bul a pat a tawp tiang la min lopina ding ei umpi ei panpi ding tin thisan ah i hung tantu ka Lalpau ding tak Jesu Khrista min in ka hung don zaw ahi. Amen. Kipâk um ma ma in chu naupangte haw le vak het ding uh doi um chu, khawvel hin pathian a tam, a tam ahi. Hindute'n le pathian a nei u, Muslim haw'n le nei u, ahilo pathian i hetsen lo a tam, a tam. Ahivang chu amahaw pathian chu a thi tak leh tho kit lo ahi. Eihaw Pathian chu tuni hin a tho kit ngei hi ti chak tak sang ah muchiantute i hiu a, mi vangpha pen pente hi ti hi. Tuni hin a neu pen ah kipat ah i hetsau leh a lian pen tiang gei ah bangtik leh i hetmil lo ding uh, zia chu a lamdanna khat ahi. Ziakchun i Pathian uh chu a tho kit ahi ti chu i het zing zing chu poimaw ma ma ing a. Ziakchun i thupiu khan, nang leh kei bangtik hun in la tho kit diam? Bangtik hun in la tho kit diam ti kha zingkal in le pastor pa'n thawkitna chi ni a gen a. Thawkitna gen gual chu chi tam takpi in le a poimaw chun khen thei hi ahi vang chun a lian deu chun chini pastor pa'n i gen piak a. Ahileh tu zan hun ah hin, tunin gingtute haw'n i Bible i sim tâksa gual ah chun, gingtute haw'n i kinepna pi pen uh, zia thawkitna chu nang leh kei zia chun i pang kha na diam ti hi question i thupi ua chun thudot i vak nei nuam a. Zia chun Luk bung 7-na lam khu i sim ahileh, Chanchinpha Luk bung 7-na lam khu i vak sim ahileh, numei gitlo ngaidamna chanchin hi ka lungthim in a um a. Pharisai pa hin zia hun lai ah chun i Lalpau Jesu Khrista khawvel len lai hin a in an ne ding a la ko ahi chu. A insung ah in an ne ding a la ko lai hin a khawsung ua numei dukdak lo, ti mai ti Bible gen dungzui chun numei dukdak lo hin i Lalpau Jesu Khrista zia Pharisai pa in ah chun an ne ding a um hi ti chu a mu a het ahi chu. Zia Pharisai pa in ah chun zia Lalpau Jesu Khrista chu zia in mun ah chun, zia in ah chun a um hi ti chu a het phat chu ama'n a naikhum a. Thau bûk chu a kichoi a. I Lalpau Jesu Khrista chu a kengte haw a thek piak a, a kengte haw thau a nut piak a, a samate haw chu a jut a, kingainêm tak mai chun i Lalpau Jesu Khrista chu zia numei dukdak lo nu chun thilpha man tam tak mai chu a bawl tai ti kha i Bible in a kimu. Zia chun zia thilpha chu a bawl lai chun zia tak Pharisai mite haw chun zia mipa hi jawlnei hi ngei ngei leh chu zia numeinu hi bang gual mi hem ti vang hena a tiu, a lungthim khan a la ngaitua. Zia a ngaituanau chu Lalpau Jesu Khrista'n a mu phat ah chun, a het phat ah chun, Lalpau Jesu Khrista chun, zia chun a het phat ah chun, zia tak ah chun tekhinna a hung bawl Lalpau Jesu Khrista khan, dangka thung hawm mi pakhat in dangka ba mi pani a nei in, pakhat chun denarial 500 a ban, pakhat chun 50 a bai. Zia zawk, zia panite chu ngaidam hileu, kua zawk chu a kipâk zaw di vem? A la ti thu la dot khan, a tam bapa chu kipâk in a ti la gen dik hi, ti Lalpau Jesu Khrista'n a la gen ahi chu. Tunin zia tak ah i Bible châng simnau ah, i Bible tak ah chun zia numei dukdak lo nu chanchin a kipat chun i vak zil ding ui. Zia numeinu hin Lalpau Jesu Khrista chu zia tak ah Pharisaite in an ne ding hung a mu chu, i Lalpau Jesu Khrista a hetchian dan chu lopi ka sa, thupi ka sa beset a. A nei zaw, a nei sun sun zia thau man tam chu a hung kichoi a. Lalpa Jesu Khrista chun thilpha a hung bawl ta mai a. Zia chu bang zia thilpha zia gual lawm lawm ah chu a mu hem ti a mu thuk dan chu. Hi tak i Bible châng simnau a nuai lam ah chun vak sim leu hen. Ziaziakchun ka hil la hi, la gitlona tamtak chu ngaidam ahi tai. Ama chun ei hepi ma ma ngal a, kuale ngaidam dong tawm chun hepina le a nei tawm hi, a ti chu. Ngaidamna dong tawm chun hepina le a nei tawm hi, a ti chu. Tuni zia numei phalonu, numei dukdaklonu chun a gitlona a let dan, a phatlo dante haw chu a kihetchian ma ma. I Lalpau Jesu Khrista chun ei ngaidam zo ding hi ti chu ama'n a muchian ahi chu. Zia gual numei dukdaklo chun i Lalpau Jesu Khrista chun, zia pa hin ka gitlona, zia pa bep in ei ngaidam ding hi ti chu a muchian a. A nei sun sun sathau man tam chu kichoi a, i chalo ke a kengte haw'n a sil piak a, a jut piak a, ama chung ah chu thilpha a la bawl ahi chu. Zia gual ah chun eihaw'n le tuni hin kochuamte haw'n bang gual i Lalpau Jesu Khrista hi i mu chian u, ama chung in thilpha i bawl tam ta vem, i bawl gua vem? Zia numei nu'n a mu chian hi lopi ka sa ma ma ing a. Zia chun ama'n ngaidamna dong tawm chun hepina leh a nei tawm hi, a nei tawm ui, a la ti chu. Chu a nuai ah chun i vak sim kit leh, chuleh numei kiang ah chun, La gitlonate ngaidam ahi tai, a ti chu. A kinepna gual gual, a ginchâk gual gual ah chun i Lalpau Jesu Khrista'n zia numei kiang ah chun, La gitlonate chu ngaidam ahi tai, a ti chu. Zia ei gen piak thei hi, zia ei ngaidam piak thei ti chu, zia numei nu'n i Lalpau Jesu Khrista a mu chian chu, a ginchâk chu a lawting ahi chu. La gitlonate haw chu ngaidam ahi tai, a ti, vak ti chu. Tuni hin eihaw'n i Lalpau Jesu Khrista i munau hi, i Lalpau Jesu Khrista i hetchiannau hi, i gitlona ngaidam ding khawp ua i hetchianna vem? Ahiloleh i gitlonau ei noi mang piak ding khawp ah i Lalpau Jesu Khrista i thipi ngamnau vem? Ti hi kochuamte haw. Ahiloleh zia thawkitna ni chuleh, ahiloleh zia kinepna hing thawkitna lopi tak mai nite chuleh, zia ni chu ama gual gual thawkit ding ka hi ti chu kinepna i nei zo nau vem? Ziaziakchun zia numei dukdak lo nu hin Pharisaite haw mu sâng chu la mu chian zaw. Pharisaite haw le Sadukaite haw chun, i Lalpau Jesu Khrista thokit ding ka hi, ni thum ni la ti chu a la taksang pua. Zia chun a la nil lo, a la taksang pua. Zia chun a thawkitna ni mawng mawng kha le, zia haw khan a gen u khan mi zo thei a la ti ua. Gawtna ding jat chuam chuam kha a la hawl u. Ahivang bangmacha helo pen, zia numei, mite het a mi gilo, a khawteu het a mi dukdak lo, zia numei gitlona tam tak nei nu chun i Lalpau Jesu Khrista chun a chia a. I Lalpau Jesu Khrista'n a gitlonate haw chu ngaidam ahi tai, a ti. Zia chun chuleh numei kiang ah chun, la gitlonate ngaidam ahi tai, a ti. Himaleh a kiang ah an nêkpite chun amau kihona chun, gitlona ngaidam ziang thei hi kua ahi dia aw? Kua ahi dia aw? a ti, a lungdong tau chu. Gitlona ngaidam ziang thei ding mihing chu kua ahi dia aw? A ti. Tuni kochuamte haw leh ka kingaitua tak leh, eihaw gitlona ngaidam ziang thei ding hilo ah i Lalpau Jesu Khrista a châng châng leh tulai Khristiante haw a gingcha lo, a taksang lo i um dau khâk ding ka gingcha sek. Zia hun lai Pharisaite haw chun le, zia gitlona ngaidam ziang thei mi chu kua ahi dia aw? A la ti vai chu, a la lungdong mak a la sak. Zia chun Reverend Hauthang tuchung ah khan min a holimna chu, Vaipheite haw chu, hausa khat na holimna mi thina ka china. Vaipheite haw chu, mi namdang zosiate haw chu vangam ah ka chia leh, a pum a pum in Pathian chawi vangam ah kai u khen. Vaipheite haw chu ka vet le, a gawl sik sik vangam um mi ve, a ti khen a holim i ti, hausa khat chu mi thina na hung holim dok. Meaning nei tak chun a holim ka ngaituana chu zia lam pek khun a la tu. Zia chu tuni hin eihaw, zia numeinu dukdak lona ka lungthim khoi kha ma mai. Zia numeinu dukdak lo nu hin, Zia i Lalpau Jesu Khrista thawkitna mapuipa ding ahi, ka gitlona ei ngaidam. Ama'n ka gitlona ngaidam leh, dani pa thawkitna ni chun kei le thokit thei ka hi, ti chu a taksan ziak chun a gitlonate haw zosiate haw chu ngaidam piak in a um tai ti chu i Bible in i mu ahi. Ziak ah chun Bible châng khat sia John, Chanchinpha John bung 20, hun hung sawt pai ing sek a, i naw thip. Chanchinpha John bung 20na lam hi, i Lalpau Jesu Khrista hi a thawkitna hin, a thawkit nung ah hin, nungzuite haw hi i Lalpau Jesu Khrista'n a thisan nung ah hin, a beisan cross a khetbet a vui liam um nung ah hin, i Lalpau Jesu Khrista hi a um talo a nungzuite haw hi a lau tau a. Nungzuite chu kot a kikhâkkhum ua a um tau ahi chu. A lau hin kot kikhâkkhum tau hi. Ahivang chu Lalpau Jesu Khrista nungzuite hawl a hung a, nungzuite tawh a va kimu ua chun, La chung un thamuanna um ta hen, a ti thupi ka sa ma ma. I Lalpau Jesu Khrista nungzuite, La chung ua thamuanna um ta hen, a ti chu. Tuni eihaw leh i Lalpau Jesu Khrista thawkitna kimutuapite i u chun, kochuamte chung in thamuanna lopi tak mai tu chung Easter Sunday i matnau hi um ngei ngei ding ti hi ka lungthim ka kinepna um ahi chu. Hichun, ama'n zia chu a gen zaw in, a khut leh a nâk a etsak a, Lalpa chu a mu phat un nungzuite chu a kipâk ma mau hi, a la kiti a Bible chang. Aw, nungzuite haw chu lau leh kithing tak ah, ahiloleh beidong tak ah lungthawm hau tak ah um lai chun, i Lalpau Jesu Khrista'n a khut leh a nâkte haw kikhetdetna chu i Lalpau Jesu Khrista a mu phat nungzuite chu a kipâk ma ma kiti chu. Tuni haw Khristian Pathian chate haw, Easter Sunday i lopnau, AD 30 i Lalpau Jesu Khrista'n na a la sep zaw nungte haw tuni hun a le mang zo thei a i um nâk lai ding hi. Tuni zia chanchinpha i Lalpau Jesu Khrista thawkitna ni lopi tak maite haw, i Lalpau thawkitna muchiantute hi chun kipâk ngei ngei ding ti hi zia tak Bible châng kimu chu. Tuni i Lalpau Jesu Khrista thawkitna i matnau hin, i Lalpau Jesu Khrista thawkitna a khut leh a nâk belimte haw muchiantute hi chun tuni hin kua he a kipâk lo ding, kua he a lungdam lo ding. Zia chun tuni kochuamte haw, zia muchiantute haw chu kipâk ngei ngei ding ti hi i het ziakin a vêl in Pathian kiang kipâk thu i gen ahi. Zia chun Jesu'n a kiang in, Ka Pa'n ei sawl gual in nanghaw le ka hun sawl ahiu, la lak un thamuanna um hen, a ti. Tuni hin Lalpau Jesu Khrista'n a kochuamte kiang ah thamuanna a thawkit um ta hen, a ti hi chu. Tuni hin kochuamte haw i Lalpau Jesu Khrista'n thamuanna um ta hen, a tite i hi tau i ve. Pa hi châng châng leh thamuang lo ah, be a châng châng leh beidong ah, be a châng châng leh lungngai ki um khat sik hem? Tuni hin a thak tak in i Lalpau Jesu Khrista nungzuite tawh kimu chun thamuanna um ta hen a ti chu. Tuni hun ah Easter Sunday AD 30 ah a la chaisa, tunin i kochuam u a thak ah, zia tak Christian Fellowship Church in a thak ah thamuanna tung ta hen a ti kit ahi. Ziak ah chun zia a gen zaw chun, châng 22 lam chun, zia a gen zaw chun amau chu hu a tha khum a, a ti chu. Zia chun i Lalpau Jesu Khrista'n a thawkitna chun a nungzuite chu hu a tha khum a, a vak ti chu. Thaneina, thâtna a pia. Zia chun Thagau Thiangtho nei un a vak ti bêk kit ahi ve. Zia chun i Lalpau Jesu Khrista'n a nungzuite kiang a piak gual gual ah, a nungzuite kiang ah a gen gual gual ah tuni hin ei u Christian Fellowship Church hile a tung thei chu, a tung ahi chu. Ziak ah chun, zia a gen zaw chun amau chu hu a thakhum a. Tuni Pathian hu thakhumte haw, Pathian thagau nei un ei tite haw i tau a. Thavaina ding le um pua, kichat ding le um pua. Mite Pathian a thokit lo gual le pua. I Pathian hing u a thokit ngei ngei ti hechiantute i chun lungmuang tak mai a, i hinkhua damlai sung ah chomcha i nei sung in i theitawp ah Pathian chawihoi, Pathian pâk ah, Pathian nasep hi kochuamte kin ding ahi ti chu a kichian ma ma ing a. Ziakchun Mathai bung 28 lam ah khan, châng 11na lam ah khan, i Lalpau Jesu Khrista thawkitna ding hi mi tamtak in a la dal u. I Lalpau Jesu Khrista thawkitna ding mi tamtakte haw'n a la nang u. I Lalpau Jesu Khrista thawkitna mi tamtak in ip gûk ding a la gua ua. Kuama'n a im zo pua a, kuama'n a dal zo pua. Hichun i Lalpau Jesu Khrista thawkit ngei ngei Pharisaite haw, Saddukaite haw, mi tamtakte haw a la lau hi chu. Zia chun a thanna khan le, i tak Bible, Mathai bung 28 châng 11 lam i sim suk ahileh, a thanna khan le a veng ding sepaite a ko a, a umsak u, hoi tak mai a sit u. A thokit khan amahaw'n le he pua a, ahi vang a thiampute leh upate haw kha a kihotuak u. A than a hung thokit ding kha ip gûk ding sepaite haw kha sum piak ding a la gua a, sum le a la pia a, a lei ding a gua a. Himaleh ip zaw ding gual ahi pua, i Lalpau Jesu Khrista thokitna chu. Sum a la pia ua, thiampu lalte haw a la thunun vang u chun a la im zo lo ahi. Ziak ah chun tuni hin i Lalpau Jesu Khrista zia chun a thokit a, mite'n he pua kha, kha nam pua kha, khan tina chun khawvel hin a thokit nung ah chun ni 40 mite haw kiang a kilâk a. Zia chun nungzuite haw le a ngai ma ma ma, mi poimawte haw kiang a la kilâk ve, a la kilâk ve. Zia chun Lalpau Jesu Khrista hi mite'n a het tei tei leh a taksan tei tei na ding uh khan a la kilâk vel vel, a la kigendok vel, a la kiphuak vel vel a la um. Zia chun zia i Lalpau Jesu Khrista thokitna ding hi mi tamtak hi a ip gûk gual uh leh a sel mang gual, sel gûk zaw ahi puai ti chu tuni hin a kichian ma mai. Ahi vang ah chun tuni hin ka va ngaitua tak leh, eimau Khristian gamte haw hile ka va ngaitua tak leh, i Lalpau Jesu Khrista thokitna ni lopi tak maite haw hi tulai gingtu leh kochuam lak ate haw hin, mimal lakte, i Lalpau Jesu Khrista thokitnate haw hi tuni hin a dâltu ding i tamsak ma mai. I Lalpau Jesu Khrista thokitnate khenkhat in sum leh pai ngaina a ziak hem, ahiloleh Lalpau Jesu Khrista thokitnate haw hi ahiloleh thunei nopna ziak leh lalna nopna ziak ah jat chuam chuamte haw hi Lalpau Jesu Khrista thokitnate haw hi a dâltu hin tamtakpi hi a la pang sek. Zia chu i Lalpau Jesu Khrista thokitna kinepna hing chu ahi di bang tak in i Khristian gamte haw hin hun la in, gen la in a um thei ngailo. Zia chun zia kinepna neitute haw, zia kinepna hing neitute haw, gingtute haw chu i hi ua. Ziak ah chun tuni hin i kochuam hun ah mithiangthote thokitna hi i pan tei gua, i pan tei tei gua ding poimaw hi chu. Kochuam hun ah mithiangthote thokitna ahi tun tak hun hin i gen nop chu. Kochuam hun ah mithiangthote thokitna hin tuni hin Christian Fellowship Churchte haw le zia thokitna i pan tei tei ding tuni hin kochuamte haw i nasep diu, thilbawl diu ti chu i gendok nuam a. Ziak chun la phuaktu'n Aw chia lai i hiu, kichawl lo in Lalpa hâtna ging in khawpi hoi zuan hitiu, a la ti. Tuni hin zia kinepna hing, zia kinepna zuan a chia lai hi lai u hin, i kichawl nopna dingte haw a hung tam sek a. Ahilo i chia lai i lai u hin ei chawkbuai ding hung tam sek, insung ate haw, i zi hem, i pawsal hem, i insung mite haw hung pang, sum leh paite haw hung pang sek a, ahiloleh chitna thiamnate haw, khawvel nunopnate haw hung pang sek a. Zia vangam zuan a chia zing lai i hi lai chun, jat chuam chuamte haw a hung pang sek a. Zia chun la phuaktu kichawl lo in Lalpa hâtna ging in khawpi hoi zuan hitiu, a la ti la, a la phuak chu. Khawpi hoi zuan a chia zing i hi lai hin tuni hin kochuamte haw hi, eihaw kikângkâl ate haw hin mat dingte haw Setan in a hung hawl sek a. Ahiloleh a bawl thei deute haw, a kamnâl deute haw, ahiloleh a gen thei deute haw i hung mangcha. Eihaw kochuam chia zing lai la vangam zuan a kipâk tak a i chia zing laite haw le, lawi upa lai lai, kihaw lai lai leh i hung mangcha. Ahiloleh hotu suan um tak takte hung mangcha. Kochuam vangam zuan a kitawk tak a chia zing lai Setan in panmun a la. Zia chun ei chawkbuai a, sawtpi pite haw i la buai sek, i la kinawngkai ki sek. Zia chun zia la phuaktu chun, aw chia lai i hiu, kichawl lo in Lalpa hâtna ging in khawpi hoi zuan hitiu, a la ti chu. Zia chun tuni hin kochuamte haw'n tuni hin, eihaw'n i kinepna ding uh chu, tuni hin kochuam hun ah mithiangthote thawkitna hin pan tei teina ding hun pan i lâk u. Ziak ah chun tuni i thupi ding un nang leh kei bangtik hun ah i thokit diam? Zia chun thawkitna chi chuam chuamte um lak ah chun, kochuamte hun ah thawkitna ding ah chun pan i lâkna ding chun nasa tak ah tu hin a hun hin pan i lâk ding. Zia chun i Bible châng sim ah khan, himaleh suapite haw, kinepna hun neilo mite gual ah la lungkham lona ding un i mute umdan le hetlo ka doi puai. Tuni hin kochuamte a châng châng zia thawkitna lopi tak mai i Lalpau Jesu Khrista'n AD 30 ah ei la zawpiaksate haw hi tuni hin kochuamte haw'n hemil ah, kochuamte haw'n buaipi lo a, zia chu zia kinepna him, kinepna hingte haw hi a châng châng a la kihemil sek, buaipi lo dingte haw la kibuaipi a, a la kiphat, zia thawkitnate haw a la kihemil sek. Ziak ah chun i la buai ma ma sek. Zia chun tuni hin Lalpa ngei chu thupiak kiko thawm tawh, vansawlchâk pengkul gi tawh van ah kipan hung ding ahi ngal a. Chuleh Khrista ging ah a la thi tate chu tho masa in, zia zaw chuleh eihaw hing ah umte hi vang vanlaizawl ah hin Lalpa tuang dingin ama tawh kigual in, ama tawh kigual in sûm chung ah lâkto in um hitiu, tichun kumtuang in Lalpa kiang um hitiu. Tuni hin zia thawkitna kinep um tak maite haw, Lalpau Jesu Khrista tuni'n eihaw mithiangtho pui hung kit phat leh, khoi tak mai la lupna jâl khun u, ahilo la chang u la um phat leh vak ngaitua tiam u. I Lalpau Jesu Khrista kochuamte mithiangthote haw pui a hung kit ni phat tak chu bang gual lawm a lopi diam, bang gual lawm a thupi ta diam? Zia ni phat tak chu mithiangthote pui hung kit phat tak chu, tuni zia ni phat tak eihaw pui ah i Lalpau Jesu Khrista phat tak chu, zia ni chu bang gual a thupi in bang gual a nuam diam ti la chang u la um phat la ngaitua ngai u ti. Tuni zan hun a ngaitua khalote haw le i ngaitua thak ding uh poimaw. Zia kinepna hing lopi tak mai i Lalpau Jesu Khrista eihaw pui ah lopi tak mai ah a hung ding bang gual lawm a thupi ta diam ka vak ti. Bang gual lawm ah a lopi ta diam ti hi ka vak ngaitua leh, mihing kam leh mihing ngaituana, ahilo mihing lunggel ah gendaw ding sem, gendaw ding thil ahi nai sai lo. Ziak ah chun tuni hin zia nikhua tak chuleh i Lalpau Jesu Khrista lopi tak mai a vansawlchâkte haw tawh, tuni hin nang leh kei mite simmaw, ahilo nang leh kei mite mi mat mu mawl pen, mu niam pen hile zia ni phat tak chu i Lalpau Jesu Khrista'n hung lâktuak ni phat tak chuleh thupi ma ma hi, lopi ma ma hi ti hi kinepna lopi tak mai zia chu hi. Zia chu hi unaute haw, kochuamte haw'n tuni hin, kochuamte haw'n biakin kikhawm u, kochuamte Pathian thu kaihawl, kochuamte haw'n zia chu na nasa tak mai a i neu kipat u. Kochuam, kochuam, Khristian i hung ti i kinepnau thil lang hi puai. Zia thawkitna hi a la um lo ngei ngei hileh, tuni'n Khristian hilo leu hen le khawk lo e. Ahivang zia thawkitna khel khel in Lalpau Jesu Khrista'n a la tho kit a. Zia kinepna mai mai ah chun tuni hin eihaw, kochuamte haw, hapan a i pang u, theitawp i sua a. I nêk nopteu haw leh ne lo, i dawn nopteu haw leh, i gen nopteu haw gen lo, kisuam tun tun a, i Lalpau Jesu Khrista, eihaw mithiangthote haw pui hung kit phat tak leh, zia chu i pan ngei ngei u, zia chu i um ngei ngei ding u. Zia chun tuni'n kochuamte haw a lian a neu ah i kitilhat u, kochuamte haw hi pan i lâk u. Ziak ah chun kochuamte haw, kochuam hun ah mithiangthote thawkitna hi pang thei chiat ding leh, kochuam hun ah mithiangthote thawkitna hi pakhat cha le kinusia lo ah i pan theina dingin, tuzan hun ah Pathian thu i va genthâkte haw, Pathian thu i va hulimte haw, Pathian in i chan chiat a ding a thak tak in ei malsawmpi hen la.